Time check. 6:49 in the morning na. Kaagsay. Tulog pa rin. Tulog pa rin si Via. Wake up na ka, Via. Habi guys. Lami tulog ani gabi. Perting luka na kayo matulog. Ay, alas 3 na gusiga. Pukaw. Mga milk. Wake up na, At patay kay tulog, magags. Morning. Sap kawan kay. Labi pa yung katulog, labi pa yung damgo.